SINGAMAXHOSA siyamazi umdali wethu, simbiza ukuba nguQamatha. Sikwakholelwa ke nakwizinyanya, abantu abalandulelayo eli, abantu abasigcinileyo. Aba bantu ke bayakwazi ukuchonga abantu ngabantu, babenze ibe ngabo abazoncedana nathi ngezinto ezidibene nesintu sethu. Namhlanje ke sizothetha nomnye waba bantu bachongiweyo zizinyanya ezi zethu, uMama uMaBhayi. Silapha ke eZwelitsha, kwilokishi yaseQonce. Ndiyazibusela kuni nonke, igama lam ndinguAvuyile. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi Amasiko Nezithethe. Masambeni ke siyothetha noMaBhayi, yena uzasicacisela ukuthi yintoni na intwaso. Masambeni. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina Mzontsonto. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngempumlo, ucondobe, uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa. NjenguBhayi ndingukhethe, ndingumSuthu, ndinguCamsholo, ndingunyoka emnyama ecansizipha, iligwa nethukele. Ndizalwa nguNzotho, nguNgqala, nguMaphango, nguNyelisi. Ezalwa yena nguKhawuta kaMdange kaTshiwo kaToku kaBulawa, ngumakhulu wamlowo. Apha kusemanini kukoletha kolibela kokhangeshe kokuyabe kodrini qhubeni nkosazembe ngombudiyasana ngombuyi. Ezalwa nguCirha, nguNcibana, nguMhlanhla, nguNojaholo. Ithenda phuma bashushu. Ndimonika amabanga ndiwenze kwaZwelitsha. Ndawagqiba koNompendulo, kodwa ndingena ithongo. Ndina 47 years ngoku ndikutsiwe. Am I right? Ndiyacama kushuko nje njalo. Ndiyayithanda kakhulu lenkolo, kakhulu lenkolo. Indifundisile mna kakhulu lenkolo. Iwutyisile umzuka wasekhaya kakhulu lenkolo. Ngaphezu kokufunda, indifundisile nentloni. Indifundisa umuntu omkhulu, umntana, umfana ngubani. Ndide ndithi xa ndithetha kukho abantu abangayazi into yoba funeka uzazi izindlu kutsha. Izindlu kutsha, when you introduce yourself to ancestors, engena ebuhlanti. Yho, ndiyayikhumsha loo ndawo. Wazisa imiloba, ndiyangena ebuhlanti. Xa ungena ebuhlanti uqala kwapha. Xa uthi izindlu kutsha, abafana bayazi indawo abahlala kuyo. Amaxhego ayazi indawo ahlala kuyo. Abantwana abancinci bayazi indawo bahlala kuyo. Ndidla ngokuthi xa ndithetha ndithi amakhwenkwe emva kwebuhlanti. Ndintombi kwaZwelitsha. Ndendele kuThangana. uThangana usala kuDiya. Kungelishwa ke ukwinkolo yakhe ngoba yena nguMethodi, 31 years yakhe. Siseqokolo eMthatha, kodwa ixesha elinje ndikwaZwelitsha. Makho. Ndiyacama ukushela loo ndawo. Camakho. Hayi kumnandi ukwazi. Size apha ke namhlanje sizofuna ingcaciselo ngentwaso. Maniqale ke umbuzo wokuqala ma. Ungamcacisela uthini umuntu ngentwaso? Ndivumela ndisithi qala phambi koba ndichaze ngentwaso. Kwanto ikubethwa abantu abadala. Ezinye izinto akufunekanga sizithethe phecelezi, kodwa kweli xesha sifundisa abantwana abancinci abanentwaso, abangena ezikolweni benentwaso. Ivele komnye mhlawumbe esemncinci, ivele komnye esesikolweni. Kodwa ndayithanda into ethi hamba uthunyiwe, sulibalaza indaba, hamba ubiziwe, sulibalaza indaba, uzilibele ubiziwe, sulibalaza indaba, uthunyiwe, hamba uthunyiwe. Ndiza kuchaza intwaso. Intwaso
Lubizo abantwana bethu uva bekhala nge-ancestral calling. Lubizo olufika kuwe oliva wedwa ekufuna ke ulilandele. Lunezimbo ke kwabanye. Omnye uthonga igqirha alibonisa igqirha. Phecelezi masikhangele intwaso. Masingasuka apha entwaseni yintoni intwaso? Intwaso that's a gift yamanyangi. Sisipho esivela kumanyangi. Intwaso indibize mina yaza ngenhloko. Ndaqaqanjelwa inhloko. Ndabagqiba bonke ugqirha. Ndasuka ngoku ndadudola licala kwathi uthunyiwe. Ndandineglect ke lento kuba ndandina 6 years. Ndimncinci kuthi umzali wayengafuni ukuba ndithwase. Into asomaniza ngendidi anawuze ndicele. Kodwa ke ayisonto imbi into othi wawubiza uphile. Wawubizwa uyamkele. Ndingathetha manje ndibaluleke ngento aso ndithethe ndigqibe kodwa into aso sisipho esivela kuwo. Yigift evela kumanyanga neluthula. Mama. Ngicama kushiya. Amakho ma. Uyiqale kwa Eli, uqale usemncinci nyani. Sikhona uthethile bathi izindidi ngendidi. Zithini ezindidi zentwaso? Intwaso andizokwazi uyithatha chaze yomnye umuntu. Sithi wanxiba ithongo libomvu. Excuse me. Wombatha amabhayi. Andinakwazi ukuya kwinto yomuntu. Kodwa kubalekile umuntu abeqali uthe wayibizwa abe nayo. Mina phecelezi zawuthetha ngale nsimbi emhlophe. Umna ndigule ngemsimbi emhlophe. Ndiligqirha lemizi. Ndiligqirha laphezu komlambo. Ndicama kushile kuloo ndawo. Ndibe ligqirha laphezu komlambo ndiphinde ndicalula le ntwaso. Wayivumelana inkathazo. Kodwa inzima lento. Kodwa into emandi. Idla ngokuthi xa ndithandayo ndithi yeyam le ngulu inamabala ngamabala. Yeyam le ngulu inamabala ngamabala. Sayithini le ngulu inamabala ngamabala. Ithi xa uzinzileyo ke uthi xa uyithathe le ntwaso funeka ulungele ufundele kule nkolo kuhamba nzima nokusokola kule ntwaso ngoba mina ndiligqirha eliqala emzini. Ndiligqirha eliqala emzini nje, ndiligqirha nomatshintshini. Ndiligqirha lazi umsimbi umele ntoni apha ekuguleni. Ndiligqirha likwazi ubona umkhonto umele ntoni. Ndiligqirha elethoba. Ndiye ndazi nezinto apha entwaseni kum ndithetha ngam. Phambi uba ndinxibe lo mnqwazi ndonxibileyo ungwe. Ungwe umnqwazi endonxibileyo. Kodwa ndiqale konomngxunya ngaphezulu. Ndicama kushela loo ndawo. Ndasuka kulaa mnqwazi unobuchopho obungaphandle bathiwa ndingunompukane. Ithetha ukuthi wavalwa umnqwazi wam kwathiwa ndingunomkhondwana. Ndasuka kumkhonto ndasuka ndaphatha umnqwazi ekuthiwa lithoba indicikidile inkathazo. Ndine 8 years ndisethongweni. Funeka ndijonge ithongo, funeka ndijonge nesikolo. Zonke izinto zimandi kum uba ndiyazithanda. Ndicama kushiya. Amakho ma. Ukhona umahluko phakathi kwegqirha nexhwele? Bendithe xa ndithethayo ndicama kushiya. Amakho. Mninji kakhulu umahluko phakathi kwegqirha nexhwele. Ndicama kushiya. Amakho. Umahluko yintoni? Igqirha nexhwele. Make ndiqale ngale nto yamqala. Igqirha ngumntu ofundiswele ukwazi imithi. Afundiselwe ukuthetha nemimoya. Akwazi ukuthetha nemimoya. Andifuni ungena kakhulu apha ebukhweleni ngoba andilili ixhwele. Kodwa ndizawuxelela ndithi ixhwele likhona yinto ebakho ngumuntu osebenzisa imithi. Namithi leyo akanayo intsimbi yona. Kodwa into anayo
ngumthi usebenzisa umthi kuphela qha akaboni yena ubone urasithi yena kanantsimbi hayi kanantsimbi angane intsimbi omnye kuba zininji nezinto zenziwayo ezi steps eqhawulile aboma amayeze uyawazi enze ngokwazi kwakhe mithi siyakuva ke ma ubukhe wathetha ngamabhayi sikhe sibone amagqisha enamalapho ambomvu amanye namabhayi amanye nemibhaco ukhona umahluko kwezo zinto umuntu xa inebhayi elinje ligqishe litheni ba uyakwazi uyicacisa leyo into ithi bhokwe sigula ngokugula bhokwe netyala silala ngekube bhokwe sigula ngokugula into ebanganditsho andinawuze ndithethe kakubi ngabanye abantu zawumane ndithetha qho ngam sonke silala ngengube bhokwe sonke sisebenzisa umthi masekalene kulaa nto yemibhaco uyabona ke ngoku udibene nam mandiligqirha lemibhaco ndiqale kwikeleko xa ndiqale kwikeleko ayinayo neblade enzima bathi abantwana abafundileyo namhlanje bathi ndasethotho yasijeni ndasuka kule keleko ndasembhacweni awarhaswa umbhaco awabi na braids kwathi ngoba krele kuhamba iminyaka benthe iminyaka yamsibhozo ndikule nkolo ndifundiswa lenkolo nebraid zathi gqaba ndasuka phezulu braidini kwathiwa ndanombhaco kuthiwa yifali ndangunofalana ewe andizowuthetha ngenye inkolo ndiza kuthetha ngenkolo yam nendlela endenziwe ngayo mna kodwa sidityaniswa sonke nekubiza igama lithi gqirha asikwazi wacalela ithongo elibomvu nemithongo elimhlophe nenjani silala ngengube bhokwe yiyo le nto sobela ngoma ithi silala ngengube bhokwe sidityaniswa uqhela ibhokwe sidityaniswa kubiza ihlwele emhlanti sidityaniswa inkundla Tamako. Ngicamakushini. Tamako. Ndike ndibone mama kukho amayeza ne? Kukho xa ndiwajongile mna ndibona efana yakayafana onke kodwa niyakwazi uhlula uthi le eyento ethile le eyento ethile so nikhe niye kuyiwe esikolweni for uba umuntu azoyazi ba eli yeza lelo kwenza into ethile eli lelo kwenza into ethile okanye umuntu uyayiphupha aqonde naliyeza lokuthi lizonyanga le into eli mandicama kushele lonto Tamako nje isibhozo ngosiminyaka uphansi ndiphansi koqeqesho Majola njema ndilapha phansi koqeqesho nje ewe njengoba efana lamayeza unako ukufundiswa pha kakhulu ndiyakuthanda kodwa akhona amayeza osukulithulele nje libone uthi ndibona into ethile le nto ithile yenza into ethile khange ndifundiswe ngulo mama undinyangileyo kodwa uvuyela into yoba yeyi lo mntana ndimnyangileyo ithe kanti nomkrelekrele utho ulala engazange athwase ikhona loo nto hayi emnandi sendifunde nenye into kakhona ndifuna ubuza ke ma umuntu uyakwazi ukuvuma ukufa engakhange ayenzelwe imbeleko okanye enzelwe intambo heyi iyandoyikisa loo nto imvuma kufa kaloku iba nenyongo sisebenzisa inyongo iphinde ibe netshoba iphinde ibe nengubo yayo ibe nentsimbi ezirhaswe intambo le hayi kodwa asinakwazi umxhoma intambo makuqala intambo zakho wabo kuqala uba sithi ngumshologu lo kufuneka siqale embelekweni sakukhupha embelekweni sikwenzele intambo zonke zinentsimbi ezinto asinakwazi ke ngoku sikusindise ngale ntsimbi sikwenzele intsimbi sivuma kufa ungakhange uqale ngizasekhaya Tamako sicama kushini intoni ukuvuma kufa xa kusithiwa eligama kum likhe lingibhide enqondo uvuma kufa ithetha ukuthini xa kusithiwa vuma kufa umuntu uyaphila uvuma ukufa ithetha ukuthini loo nto leyo elo gama limandi liyimpiliso
injalo nje ukuthi abantu abakwazi unyanga umuntu kuthiwa akaqhelele efika. Uthi zawuhamba insuku kwahamba ixesha elapha kuthiwa thi incamazana ibhokwe. Xa sithekele ibhokwe uthi simbopha amalungu uyakuvuma ukufa impiliso. Oqanda ndithi ndivuma ukufa ndiyakoyika. Ndisakufa? Hayi akuzokufa, uzakuphila impiliso le. Yile kuthiwa imvuma kufa. Akuvumi ukufa. Kubivakala ngathi uvuma ukufa. Ile nto ke ndicaka eqonde. Kuthetha ukuthanda xa kuthiwa kufa. Hayi ndiyakufa. Ngicama kushini? Camako. Sithe xa singena ke apha wathi masikhule izihlangu. Sube kutheni xa kukhululiswa umuntu izihlangu engena emzini wegqirha? Idla ngoyiva pha emgidini njengoba bendivela kolusa nje. Kuthiwa amakhwenkwe le ndawo ayadelela athwala umnqwazi endlini kabawo athwala umnqwazi endlini. Masisusele pha emnqwazini awungeni konye umzi. Kuyinhlonipho ungena konye umzi funeka ukhule umnqwazi. Whether kugula okanye akukho ukugula. Masambe apha eguleni. Uba sithi abantu bayaphila sithandaza sithi bafile kodwa besilalele nje bayathetha. Inhlonipho yethu funeka sibahloniphe ngoba khule izihlangu. Asawuhamba ngenyawo. Ngicama kushini? Camako. Sikhuleke kusithiwa xa usebancinci kodwa uthiwa hayi akufunekanga uye elwandle amanzi olwandle luzokuthatha. Funeka ujule imali xa uzibhiphambe ungene elwandle. Inyani leyo? Ewe nyani. Inkolo enkulu eyinyani. Kuba si-associate nekomkhulu thina. Thina sithetha nemimoya. Ikhona imoya epha elwandle funeke siyothetha nayo. Siyaziva ke ngoku uzihambele. Uthi ke ngoku wena ubuzivisa umandi uphezulu kolwandle kodwa uqeqeshiwe ngubani uthi lirhume kaloku ulwandle. Yindawo ekuthethwa kuyo le ngabantu abayilandela inkolo ngoba ndithetha ngomuntu osenkolweni andifuni uthetha kwenye umuntu. Ngoke loo nto ithetha uba umuntu ojulayo orhuma ne orhumayo kurhuma oko ne Esiyarhuma. Umuntu orhumayo ngumuntu ozoba ligqirha okanye umane ephupha umane engisithi hayi andizoyivuma le nto le okanye nabani na. Hayi ndicama kushini. Camako. Wonke umuntu sidalwe sanephawulo kaloku lokusebenza ngamanzi. Wonke umuntu noba kabizwanga noba ophuma kwikhaya eliqeqeshilayo esilazi uba sinamanyange thina alapha emzini omkhulu. Wonke umuntu ke ngoku nongathwasiyo makahloniphe xa kuthiwa kwelwandle. Phamba siyogqubha elwandle bekazijule. Sifuna sijubule sisesixhoseni mos sisenkolweni yakwantu. Inkolo yakwantu le ndiqala ngayo. Camako. Funeka ibe mhlophe ibe mnyama ibe brown imali esiyijulayo injani? Le mali siyenza imali emhlophe. Siphinde ke ngoku thina bantu balensimbi emhlophe sirhume ngentsimbi. Sithi phanyazane izihlwele sikhona ngoba soyika into embi yokuthi udlala nabanye. Lithi kanti udala umenyiwe into unawulibeleza indaba. Bekela kanti thethayo hamba uthunywe silibala zindaba uthunyiwe. Ngoku akuzazi uthunywe into yenzayo zoma phezulu komzi omkhulu. Kanti uthunyiwe yilo nto esirhuma ungonzakali ungolami. Ukolama kukubonwa into nganhlanye uphele ngumuntu owayo nomuntu oqhuzayo ube nganamehlo ube nestroke. Camako. Nami ndizojula ngoku. Bendingajuli ndizojula ngoku. Uzojula mina? Ndizojula ndifundile. Kukhe ke mama kubekho umuntu ayive uba unentwaso. Uzixele into ba andizoyivuma ke kanti andisoze nothi mna ndizozinxibela inwele zam ndinxibe ii-heels zam ndibe ngulo mntu ndinguye andizuvuma intwaso. Uba khona umonakalo onokwenzeka kumntu ozixela uba asoze ndithwase andizothini ayonto yam kodwa kube kuthiwe uyathwasa. Iyandikhathaza loo ndawo uyithetha kakhulu Jongo. Camako. Xa olathiweyo besithi uthunywe mos akwaya
kule ndawo uthunywe kuyo. Beke ndathi hamba uthunyiwe sulibalazi indaba, hamba ubiziwe sulibalazi indaba uthunyiwe. Hayi uthi phakathi naphakathi njengokuba usithi ndiyayenza lento yokuthunywa ndiyayifihla ndiyifuni unezimbo ngoba ungabizwanga njengoba ubiziwe ke nakwisizalo sakho saba nengxaki ngoba akuzange usabela ubizo. Uthi andisabela ubizo. Hayi uyakumana ingxaki kakhulu. Andinaze ngixele ingxaki. Mandisele. Amako. Ngomoshi. Utsho uthi kufuneka ulamkele ubizo kuba iye iphumele nabantwaneni bakho. Ibuhlungu ukuba ukhe uve kusithiwa hayi utata katatakho khange ayivume lento. Ngoku yiloo nto ize kumntana wakho. Utheni izobatsiba abanye abantu? Itsibe masithi intsibe utata kodwa ngutata yakhe lo ungakhange avume intwaso. Imtsibe utata intsibe nami iye emntane nami. Xa emntaneni wakho kaloku undivile mos mna ndangena na 6 years ndagoduswa ndisenza u10 kwanompendulo na 14 years. Andisayithandi loo nto yenzekayo. Kutheni ingangenanga kutata? Kutheni ingangenanga kubantwana bakatata? Kutheni ikhethe umntana othile apha phakathi? Kubetha utata kubanjwa masibambe ithole ukuze sifone unini. Noko xa isizalo sakho yakushukuma. Kodwa kekho umuntu okuthiwa umuntu ophilileyo ongathi isizalo sam masife. Ndicama kushini? Amako ma. Kukhe kwakungandikhe ndive kusithiwa umuntu obeyokha amanzi emlanjeni watshona. Kuthiwa hayi sanomkhalela kuba uyoba ligqisha. Yinyani leyo? Ikhe yenzeka into enjalo? Amaxhosa torho ondibathanda amaxhosa. Amaxhosa anengqeqesho yokuba sanukhala. Lo mlambo kaloku ukhuphe mark ukhuphe what is a mark esixhosa ukhuphe uphawu ngalo mntanakho ebengalilelwa ngokwenkolo umuntu wakudala xa imkela umlambo ebede angcwatyelwe phezu komlambo. Yiyo loo nto sawuthi kangene phezu komlambo bephethe i-Emery noMathemba watshona. Sawubheka kuni ke bosiyazi siva utshone ngantoni. Bukwathetha ke Jolinkomo ngelalwandle ndiyaloyika uthetha ngelwandle ngoba elalwandle ndike ndalenza. Kwacace uba lo mntu ebelibeleze ezenkolo kodwa waphuma umuntu uyakwazi kwenzeka loo nto. Ndiyayoyika nothetha ngayo. Kuyinto esingathethi ngayo sithi phecelisi. Amako. Cama kujona. Amako. Kukho njengoba uthetha ngenkolo. Abantu baye bathi nithi mina funa nibeligqisha. Hayi ndizoba ngumfundisi. Iyenzeka kanjalo ndithi ndiyabaleka uba ligqisha ndizobalekela phaa ecaweni bengumfundisi kanye ndizobaleka uba ligqisha ndizakwenza ikhona laa nto kuthiwe umuntu uyakufunda akuxelele into yoba yintoni engazuhamba kahle ngawo. Khumbula mzontsundu eli ixesha lelethu.